Takhuk tai bukhuk song, chwng tini oro phai sok paikha, lai thangjak 29 tarik salmari o je Rosiram Academy, iko norok nugwi mankha na, school obo Rosiram Academy, Rosiram Academy school o chwrai khoroksa class 6 o pori tongnai Ayush Debbarma, bo current nangwi langma chomani. Miya 29 tarik salmari phungni 9ta, 8:30 khe 9ta ni phaisingo. Hinkhe obo haino patimung patikha je current nangwi langma chokha, chomani patimung. O patimungno twino chwng phaidi hinkhe norokno o school, o school ni bisingo no school bai hostel oro gana o no, gana gana no hostel o tongo. Lai thangjak March, 2024 ni March o Ayush Debbarma borokni kamini school ni pass wngwi nai oro Rosiram Academy o borti wngkha, o school o borti wngkhe hostel bo orono tongmani koktwma. Phiyaba chwng norokno phunuknai, obo hai kheno bisingo tamo wngkha, gotona bahai khe wngkha, bobo hai patimung wngkha, abono twiwi je nuknai, je current nangwi tongnai nuknai hai khe ba Ayush ni logi je school o phaiwi borokni o grill bising twi par wngmani, bahai khe par wngkha, bobo hai khe kwchajak nukha, bobo hai khe current short nangwi bo Ayush ah jaga no langma chomani a koktwmano chwng norokno phunuknai. Phaidi hinkhe takhuk tei bukhuk song chwng ayang bisingo thanglaiano. Haino hai chwng tabuk oro o Rosiram Academy o phai sok paikha. Oboni se swkang norokno chwng phunukkha je miyani salo je chwng phereng nangwi je incident wngmani, je patimung wngmani, Ayush Debbarma langma chokha. E Rosiram Academy no bo rwng class 6 o rwng swrwngwi tongmani. Taklai 2024 bisio no March o bo oro pass wngwi nai class 6 o borti wngkha, borti wngwi hostel o bo orono hostel o bo tongkha. Phiya miyani salo belai khe kha khammani kok, tamni bagwi hinkhe oro salo no bo hostel ni school o phai phuru o chwng pherang nangwi bo bini langma chokha. Aboni bagwino chwng khajani takhuk tei bukhuk song chwng norokno obo hai patimung rok srai srai ground report mangpili kubui patimung tamo wngkha abono phunuknani bagwino chwng tini oro phai sok paikha. Oboni se swkang chwng norokno video phunukkha je Ayush ni nogo thangkha chwng, Ayush ni nogo thangwi Ayush ni bupha, buma tai bwswi song bai chwng koklam salaikha. Tai chwng oboni o report, o video, o mangpili phunukmani yagulo tamo wngkha, bahai khe oro phaiwi borok abo wngkha, abono chwng norokno phunukano. Hwnkhe yango norok oro nugwi mankha na tabuk chwrairok kwbangma tongo, yango chwrairok tongo, guardian rokbo tongo. Hwnkhe yango norok nugwi no mano oro bisingo tamo bahai khe wngkha. Obo school hwnkhe, o school hwnkhe borokni obo building kwtal, yango bo borokni school tongo, yang side o bo school tongo. Phiyaba patimung je wngmani hwnkha hwnkhe o jaga o no aphuru obo yango obo school, obo grill tongo, o grill o aphuru tala rijak, chwng omo hai hinwi sai mano. Phiyaba borok hostel ni school o phaimani yagulo no i oro o no o thaio no patimung wngmani borokni, borok je Ayush ni logi o tongnai aichuk, hai khe ba sabo tong, bahai khe wngkha sabo sabo tong, abono chwng sai manlaiano. Phaidi hinkhe chwng tabuk je wngnai borokni logi o tongnai je nuknai bo bai chwng kok salaiano. Bo wngkha hwnkhe Ayush bai baksa khe phaio na? Nwng Ayush bai baksa phaio na aphuru school o? Bahai khe nwng norok phailaimani? O jaga bomtwi wngkha do kisa sala nwng nukmani jora twi bahai khe nukha? Ang first e boi tuni hinwi hapkha. Habwi. Boro hap? Oro school o? School o oro hapkha. Aphuru school khe tala khulukjakya khuda? Oh, hwnkhe aphuru chabi nana thango. Chabi khe sab nahana thangsa? Abo khe saimaliya ang. Oh, hwnkhe chabi nahana thangya ni swkang hwnkhe norok tamo wngkha? Hwnkhe ang habwi. Biyang twi hap nwng? Biyang twi. Biyang twi? Ubo twi? U kotor twi? U kotor twi da hap? Ayang twi cha chak ba nwng? Chago. Chago. Hwnkhe olo khe yang twi habwi thang hwnkhe tamo kha? Ang haphuru khe kunu wngya. Olo khe boirok tunbi ang hai khe bo hamnai habwi bwsarok habwi khe totara simi yango ta phataro. Hwnkhe oh, bwsak ayang boni bo ayang thangkha hwnkhe totra khe parwng mai tongkha ta. Hwnkhe ompore khe saimaya hwnkhe bono chalak se wngna tongo. Hwnkhe ulo khe bini mwkhang rok kwchak wng hai bai khe hwnkhe ang mwkhang tang naikha. Hwnkhe ang khe sor nango saimaya ta. Hwnkhe bo kunu kok saliya. Haino aro no tong rok lokhai da kisan song bono yak bai tanai mani borok no sotsa ur thangkha ta. Kisan. Abo khe nini se okra? Nwng khe bo class o pori? Ang class 6 o. Class 6 o. Bung tamo nini? Aichu Debbarma. Nwng khe Ayush bai baksa no class kaisa? Hwnkhe norok Ayush bai khoroknwi khe phailaimani ta? Hwnkhe nwng khe par wng thangkha? Aphuru khe nini norok khe kunu current rok nangliya da? Nangliya. Nwng khe par wng thangwi se room bisingo boi rok ri ri kha ta? Boi ri ri pai phai oro na nai phai khe se nwng taisa Ayush no. Hwnkhe aphuru khe bo wngkujak, kwchajak. Kwchajak, hwnkhe aphuru khe wngku okra rok thangwi, okra da kisan hwnmani bo current sepalaiwi. Aphuru khe Ayush kwlai hai khe ta potopsa. Oh, borok kwchajak se bo aphuru? Aphuru oro kwchajak. Ukoro, oro? Totra kwchai tongkha bo oro? Hwnkhe a jora twi ta. Oh, ayang par wngwi maliya ta? Oh. Hwnkhe olo khe nwng, olo khe sap phaikha nini da kisan? Abo nini logi tei sap sap tong? Aphuru tongo. Aisrang to tong? Bo aphuru ang room bising haphuru borok tongo ta. Nwng aphuru bahai bahai khe nukha dogya sagadi, yang phaidi. Aichuk yango tongdi. Chwng hwnkhe hostel ni mache haikha line khaiwi. Koita rogo phaikha na norok hostel ni aphuru? 8ta rogo haikha na. 8ta rogo. School koita ni simi ba nokni school? 9ta ni simi. 9ta ni simi. Chwng 8:30 rogo haikha na to school o. 8:30 rogo phaikha. Hwnkhe aphuru nwng norok tabuk Aichuk, hwnkhe Ayush, borok bai ek logi da phai? Ek logi no. Borok tei kisa swkang da chini sai line bwsa phano. Borok khe chikon bwla. Tei kisa bwskang da borok khai. Borok khe kisa swkang phaikha ta? Hwnkhe olo khe tamo wngkha? Hwnkhe chwng room o boi dana hinwi thangkha. Hwnkhe boi dana hinwi phataro nokho naikha, phataro nokho kha chwng. Room o boi dana thangphuru khe obo tala rijak chwng khe biyang twi hapkha chwng norok? Chwng khe o room o ta. Oh, aro yang khe gate tala rijak kwrwi? 6 by 10. Oh. Hwnkhe chwng o ayang o thang tong khe haino. Hwnkhe thang tongwi mani bui salaio. Ayang o chwng khe bokhorok, boi daphuru se bini bokhorok rok kwchai tongkha na hinwi tongo. Oh. Hwnkhe bokhorok rok kwchai khana hinwi mansa tongkha khe da kisan bo tangwi naikha bo, hwnkhe tangwi naimani khitarjak bo yak. Hwnkhe khata bai, khata naharwi khata bai dakha bo. Hwnkhe khata bo, khata bai bo thangya bo dakrwmani hwnkhe short cha hwnwi samani hwnkhe current supply rikha hwnkhe ayang chini warden bo, bobo school haina bagwi no dress rok kan tongo. Warden ta chwngno rohor bai hwnkhe tuku. A warden bung khe tamo? Jiten Debbarma. Hwnkhe? Hwnkhe chwng bo tuku tongo sir to o school haina bagwi no. Chwngno pori rwpaikha phungni 7:30 jora. Hwnkhe chwng tukuwi mwkhang sui brush khai maisi haikha. Maisi hai chwng oro haikha ta school o. Oh, hwnkhe school o phaiphuru khe norok Ayush borok iko Aichuk song bai ek logi phaikha ta? Phaiya koi oro bahai khe nukha nwng aphuru? Hwnkhe o school ni class ni nokhorkha chwng. Class ni nokhorwi o ayang o haino dolok bai thang tongo ta ayang o. Hwnkhe thamani yang o current ko yak dajak kubini hwnkhe bokhorok rok se chwng khe thangliya na hinwi tongo. Hwnkhe dagar dini salkha chwng dagar kha hwnkhe dagar mani yak bai tamani puila khe yak bai khitarjak bo hwnkhe khata bai khitarma khata bai bo thangya hwnkhe current supply rikha hwnkhe warden no bo sakha bo khe school phaina bagwi ri rok kan tongkha. Hwnkhe current supply rini sa hwnkhe bobo current supply hwnkhe chwng phatsa current supply kha ta da kisa no class 12 ni. Hwnkhe ang je saimano amswk jora tei saimano. O yang twi ko obo twi da parwng. Yang phaidi, yang phaidi. Yang twi da parwng. Yang twi parwng, yang twi da parwng. Aichuk yang phaila, Aichuk yang phaila. Obo, obo je parwng mani nwng obo ba pardang mano bo? Mano. Ha? Nwng khe parwng thango, puila bahai khe parwng sa bo. Yang hari sadi. First ang wngku puila yakung daro ho. First yakung dawi. Ang khai wngku rikha ta, wngku. Ayang yakung rwui baklai thang ta? A jaga rwui ang kha ta, hwnkhe bo hwnkhe uyang, ayang dak ta dik yakung rohor hwnkhe sor nang ta. Chwng norok khwnai mankha na Aichukni khuktwi, Aisrangni khuktwi, borok bahai khe school phaimani biyang twi par wngkha, tamni bagwi hwnkhe o je school yango, yango phunukdi, yango obo main gate, obo khe main gate, o main gate ni obo je main gate, obo tala rijak tongmani miya, amo hai jorao. O gate twi par wngmaya wngwi borok tam khaikha, swkang puilano yang twi par wngnani chesta khaikha. Norokno phunuknai chwng, yang phunukdi. Oro o nai naidi iko. Obo yang twi khe borok par wngo. Oro iko yang twi. Obo bokhorok chakya chini hinkhe bokhorok chakya, bokhorok kotor. Chwrairok hinkhe bokhorok chikonni bagwi puila yakung rohorwi borok par wngkha. Amo hai ta hinkhe chwng patimung to current nangkha. Current bahai khe phaikha iko naidi norok. Yango current. Yangni hoite oro current phaijak. Phaiya koi tamo oro jura rijak iko. plastic bai sellotape bai thejak, plastic sellotape thejakni bagwino o grill o aphuru current nang tongmani koktwma. Aboni bagwino borok je yango haphuru Ayush je thwinai, o je thwinai oro bokhorok kwchakha. Oro yang twi khe puila yakung rohorkha, aijak khe pareng thangkha. Hwnkhe er pore hwnkhe tamo wngkha yango, yang side o tei waisa Ayush yang twi parengna naikha, parengna naikhe tamo wngkha o current je nono chwng phunukmani, iko yango current, o current o jaga jura rijak sellotape thejak tongo, hinkhe obo yangono iko yango oro khe oro current nangwi tongmani kok. Yang twi to pareng thangkha, kintu Ayush hwnkhe yango mampli chana bagwi koinai. Yango khe current nangjakya, o aro je jura rijak tongmani a sellotape bai khe ayangni grill, ayangni grill current nang tongmani kok, hwnkhe Ayush jephuru ayango hapkha, hapmani pore hwnkhe tamo wngkha o je yango hapmani, a hapmani jaga bo yakung pholok hwkha hwnkhe bini yakung ayang narni current nangjak grill o yakung nangwi short wngmani kok. Khapangni takhuk tei bukhuk song omo hai kheno chwng sanani muchungo. Omo hai lai thangjak jora bo omo hai Jompuijola bo kaisa patimung wngkha. Omo hai khe hostel ni bisingo kwbangma patimung wngwi no tongo. Phiya ba chwng school kotripokho hai khe ba omo hai rokno belai khe sak tharwi naikolwi tongna nango. Tangwi hinkhe chwrai chikon chikon rok borok mungsa bo siya. Abo hai borokni uansukna bo rwngya, aboni bagwino tini langma chonani nangkha. Khapangni takhuk tei bukhuk song norokno chwng swrai swrai mampli phunukha, tamni bagwi hinkhe bo biyang twi hapkha, bahai khe current nangkha. Yang side o current nangjakya, ang nokno bar bar sao. Yang side ni current oro jura rijak tar bo tongo. O jaga jura rwphuru no oro current nangwi tongkha na, iko yango sellotape thejakni bagwi. Yango khe current nangjakya. Ayush haphuru wngkha hinkhe oroni bisingo yakung ayang rwkha hinkhe ayango current nangjak. Wngkha na khub somboto ani bagwi hai khe nangkha. Hinkhe khajani takhuk tei bukhuk song chwng tabuk je patimung to wngwi thangkha, patimung wngmani yagulo bobo hai khe nukha je puila nuknai, hinkhe bahai khe tamo wnglaikha, abono srai srai borokni khuktwino norokno chwng phunuknai. Hinkhe takhuk tei bukhuk song, chwng tabuk o aphuru o je patimungo nugwi salaiwi je khwnawi, current seplenai, ako bini mung hwnkhe nini mung tamo sagri? Kishan Debbarma. Kishan Debbarma. Nwng aphuru bahai khe nukha, bahai khe saimanwi thangwi abo hai wngkha, bomo hai khe nugwi kha nwng je aphuru o Ayush no bo hai jaga nugwi kha? Chini aphuru hostel ni simi 8:30 o mai chara rohorkha. Hwnkhe 8:30 o chwngno mai chara rohormani pore bo chwng school o habwi kha ta. Hwnkhe chwng school o habwi chini class 12 room o hapkha. Hapmani pore bo chwng nukha o hai khe. Hwnkhe nukha hai borokni room hwnkhe iko yango ta. Hwnkhe chini room khe ayang naro. Hwnkhe bono o besero kwchajak nugo hwnkhe bono aphuru o kesepjakni bahai khe sokmani hinwi khachikha ang nugwi phuru bono tangphuru sor nango. Hwnkhe bono tangphuru sor nangkha hwnkhe. Mane kwchajak nugwi nwng thangkha ta? Hwnkhe bono parda khlai mano hwnwi. Hwnkhe bono tangphuru sor nangkha. Sor nangmani pore yang khachikna ang current sokor phaikha ta. Hwnkhe aboni pore ang bui tei romnai rok tongo. Hwnkhe aphuru ang thangwi last o yakung rok molinai last o hospital o bono twlang thangkha sir chwng. Aphuru je kwchajak nukphuru, nwng je kwchajak nukphuru, current seplaimani pore, aphuru bono bahai khe sokok laikha sir ni? Abo le ang sokokya, abono ang je current simi seplai phaikha ta nugwi. Hwnkhe nwng yang current seplai sini khe bono a je rod twi, grill twi hapmani, aro bo kha ta. Tei borok tongo ta aro. Aphuru aro sabo sabo tong? Aro tongo, iko class 10 ni rok, class 9 ni rok, class 8 ni rok tongo ta. Hwnkhe masa to nogo thangjak bisu, hwnkhe tei tongo ta Monta song, Arman song. Hwnkhe aphuru je nwng current seplai paimani yagulo, taisi nwng aro thangphikha na bole? Last o thangkha ta, borok. Aphuru nwng bahai khe nugwi kha sagri do? Aphuru bono nukmani hinkhe uko lengjak nugo ta. Lengjak. Aphuru je bini oro je bo current nangma jaga, aphuru je lengjak nukphuru, bo bhai pura siliya amtwi da? Mane kwthwi hai khe da nuk nwng aphuru je nwng nugwi phuru je a jagani tikhlaimani je nwng nugwi mani ta? Hano kota lengjak hano nugo ta. Hwnkhe borok yakung rok malis khai tonglaio ta. Aphuru? Hwnkhe olo khe bahai khe borok hospital o twlang kha aphuru? Aphuru sir chwng bono auto bai khe hospital twlang kha ta. Aphuru bo sir tongmani? Aphuru tongo sir Romen bai sir Suman. A jaga? School o tongo ta aphuru. Hwnkhe er pore thanglaikha aboro, thangwi akoi hospital o twlangkha? Aphuru hospital twlangmani pore khe saimanliya ta ang. Hwnkhe agi rogo khe a jaga je current rok, ayang twi khe je current twlang tongmani, a current khe boroni naha o ayang school office ni da oro naha current line je swngjak tongmani? Obo le saimanya haphano aphuru ni je miya ta. Obo hwnkhe gojan tlango, gojan tlangwi oro nang seplai phai ta. Bo jaga main abo seplajak ko je oro tlangmani, line tlangma khe boro seplai se nwng. Yang hostel ni de tlang na o yang school ni? Current tlangmani main switch boro nongni. Yang hostel ni da yang current ayang go school o tlang na. O tei kaisa school building ni da yang o tu phai. Hostel tlang. Hostel ni, hostel ni ayang hai khe tlang ta. Hwnkhe o jaga khe o je main switch rwmani khe pura aro school ni oro ni hoiteno aro school o choli o ta current. Hai da? Hwnkhe tabuk a jaga o jephuru current tongo, aphuru khe norok current office ni borok rokno khobor jari kha sa bahai? Obo sir chwng saimanai, ang amswk saimaliya. A jaga o je, o je grill kwrwi da, grill kisa kotor. Kotor twi agi rogo bo da miya ni je gotona wngya ni se swkang. Chwrai rok ayang twi hada hap agi phanta miya ni se swkang. Waisa waisa bol rok habwi nai karo ta. Hwnkhe borok agi phano ayang twi rogo hablai ta na school o thang kang khe ba tala rwjak rok hwnkhe ayang twi habu ta hai da. Hano waisa waisa ta. Hwnkhe takhuk tei bukhuk songno saiman khna, mane hostel ni je oro school thangphuru wngkha hwnkhe borokni 9ta somoi school shooting oroni hostel ni poriwi mai twi chai 8:30 o thango borok. Thangmani yagulo kisa swkang sogwi kha hwnkhe a school tala rwjak hwnkhe borok ayang twi a grill twi habu chwrai rok omo hai. Phiya ba agi bo omo hai khe habwi tongo nwng norok chwng norok khwnai mankha na, kisa ni khuk twi. Phiya ba warden rok bo kaham khe naikol yani bagwino omo hai patimung wngkha. Phiya ba patimung wngwi thangkha, wngwi thang phano abo lai thangjak, twlangma chojak to tei kiphilwi phaiya. Phiya ba omo hai patimung no nugwi chwng swrwngthai hostel khlainai phano hwnthung, school khlai tongnai ba chwrairokno je twi dului tongwi hostel swnamwi tongnairok hojak wngthai.